Ẹki ni yo, ẹki ni wa do na. Igho ma te gbe ye ọmwa vbe odẹ. Sokpan igho wa do gbe ye ọmwa vbe ẹghẹ na nia. Ọ ghi gbe igho kherhe. Vbe wa guọ mwẹ, ena, I vbe tie ogieva ruẹ nẹ esi. I vbe rinmwian iran, gu ẹguan ne ọ vbe gu mwẹ vbe gu ọdafẹn ruẹ guan mwẹ. I wa la wa gu mwẹ gu ọdafẹn uwa guan. Ne iran vbe gualọ igho ne imẹ ra sa na. Lahọ, ne imẹ tie ruẹ ba, lahọ. Iye emwi ne u ta, te ọ ma te de yọ, wa gba. Sokpan ọkpa nọ, egbe ọmọ ẹvbo ya do ẹki travel. Wẹ khian ọmọ ẹgbera nọ na na. Ẹ i sa wẹ te a ma miẹn evbare rhie nuẹn. Ẹ i sa nian wẹ te a nọ wẹ a miẹn rhie nuẹn, ọ ya wẹ do ẹki. Ọmọmọ ghi rrọọ ne u ye zighi school na. Then wẹ ghi ye egbe, egbe ọmọ ya ye egbe travel, do a la imọto, avbe imọto nọkhua 911 vbe ya. Ah? Ẹ ma. Ẹ, wẹ ẹki na kpẹ ni ke duẹ. Igba ọmọ na ya suẹn a duẹ. Ẹ ya koko avbe ọdafẹn uwa vbe ya. Iye uko ke iran nẹ, ọ si ẹre ne a na miẹn wẹ ọ khẹke ne uwẹ ẹguẹ vbe egbe ẹki ni, ne uwẹ gba mẹ sa, u khian ọmọ egbe nẹ vbe egbe ẹki na. I te wẹ ne I wa do ẹse ovbi ikpo kherhe ne ọ kẹre na. I wa wẹ ke ovbi ikpo kherhe ne ọ kẹre, I wa wẹ ukpo ne ọ de i tota ye owa. Ẹ, ọ te sẹ na wẹ ne I wa, I tie wẹ sẹ ovbi ikpo kherhe ne ọ kẹre na. Wa rinmwian. Ẹ, ya gu ẹguan vbene I ka ta nọ, wẹ tobọ uwẹ wẹ vbe ya ro ẹre, ọ khẹke ne uwẹ ba ẹki na. Ọ ma ye mu kha ẹre, ya hia, ya hia ni ba ẹre. Sokpan gha, wẹ brother fo, wẹ ne ọ vbe na rhie igho ni mẹ ni ya sa, ni mẹ na mwẹ rest of mind. Ma rinmwian, lahọ. Wẹ sẹ rinmwian, ẹ tie wẹ ba. Ka rinmwian, wẹ sẹ o. Ide ya de mi. A ma de, wẹ sẹ, wa ẹko. Iye. Iye. Wa vbe do a zagha kuma na. Ẹ ti zagha, iran wa vu otọ, iran. Ẹ, ma wu zagha, wu zagha nọ, ẹ. Igho ni ma ma nẹ, o gha viọ ikua. Iran wa do vuọn ni quick. Iye, ọ ni bu ẹguan. You see, vbene emwi ya gbe na yi, ẹki do, ẹki na ma do. Vbe wa so, wa ẹwẹ. Iya. A ma ro ne u ghi do ẹki, wa ẹwẹ. Rhunmwuda, ovbi ọmọ khọ, egbe vbe khian ma nẹ. Iya. Wa vbe do ẹko ibiẹka, ọnii wẹ wa vbe suma ita. Iye, ọvbokhan vbe tama mwẹ ẹdẹ wẹ ne I ye ẹwẹ rivọ. Wẹ vbe nian wẹ vbe do a ta. Avbe ẹkẹn gha ru. Wa ghi gha ru, wẹ vbe biẹlẹ nẹ, ọ khẹke ẹghẹ na, ọ khẹke ne u gba mẹ sa nọ. U ghi ota, vbene ọ rhirhi gha ye, ma na vbe ya hustle, ma vbe make sure wẹ vbe eba vbe rhie rae. Ọ ni problem, eh? Ma ya hustle re, eh? Ẹwẹ vbọ ye, ẹwẹ vbe ẹki na. Ẹki na, ẹgbẹe ọvbokhan ya suẹn, ẹki ni wa gu obọ ẹsẹsẹ mwẹ sẹ wa nọ. Ẹgbẹe ọvbokhan ya suẹn, I wa do vi tota viọ obọ kua gha ra. Ye, emwa ni bun ya fẹfẹfẹ ne ọ rre ẹvbo na. Ni bun ẹgbẹe ọvbokhan ya suẹn ẹki. Ọ mwẹ ke iran vbe do ẹsẹ, iran na ki vbe iran na ye, iran na tota ye wa. Vbene uwẹ vbe ye na nian, ọ khẹke uwẹ vbe relax gbe. Eh? Evba ọghe evba ne ọ rrọọ, ẹwẹ fianfian mọ, evba ẹrọ, a ma ghẹ ya. Vbe ma ya ọzọ ba ẹre. Eh? A rhie evba ne uwẹ, ne uwa rẹn wẹ vbe kini, ma yo ni do kini. Ọ Ọma. Ọma. Ya ru ẹnẹ. Ya ru ẹnẹ. A rhie ọmọ yo, ẹ yo na zẹ vbe ẹdẹ ọkpa, ya ru ẹnẹ. Wa na do rre wọ wẹ, ẹ o, u kue ye, ma vbe ku yu ẹ. Ọma. Ma vbe ku yu ẹ. Ọma ye wa ru ẹnẹ, wa ru wẹ emwi mwẹ, ihọn. Ọma ye emwi kha ẹ. Shekina. Ihọn ni, kọ emwi mwẹ. Ọma ye. Wẹ sẹ. Ya, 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 wẹ sẹ. Kọ emwi mwẹ, wẹ sẹ. Ọma. Ẹ di yan do ẹkun ni kua. Ọ i wa rre uki ọkpa dee, ma dẹ vbene egbe na wa ye mwẹ. Unu vbe ya wa rria, ekpa wa ru mẹ. Ekpa ru mẹ. Wẹ tama ọdafẹn ruẹ nẹ? Mẹ tama. Tama ọdọ ne ọ rhie ruẹ ye owa. Ọdọ ne ọ fuẹn ruẹ ni. Tama ẹn wẹ ghe emwi ne ọ ru ruẹ. Eh? Emwi ne ọ sunu ọre wẹ ta na, tama ẹn. Then ovbi evba khuẹ, mẹ ya antenatal. Ẹko, mẹ ya antenatal, u lele mẹ ya antenatal. A gha sẹ evba ne u tama iran wẹ ghe vbene egbe ru ruẹ, a ru test, wa ghe malaria nọ. Abi ẹrriọ? Ẹhẹn, tama kẹrẹ a treat wẹ malaria vbe antenatal, erriọ nọ na. Eh? Injection ni, mẹ dẹ like injection. Wẹ gia ka vbe sẹ evba ni, iya. Vbe wẹ ka gu ọdafẹn wẹ gua, ma ya ta ẹvbo ta na sef. Akhuẹ, u lele mwẹ a khian, antenatal na ya treat wẹ malaria vbe evba ni. Wa rhie nodẹ injection. Ẹ malaria nọ. Eh? Wa rhie. Ẹguẹ ya rhia. Ya sa mẹ. Ahua. Agbọnmọsa, u bẹghe malaria ne u khuọnmwi nẹ. Ẹ o, kodọrre. U bẹghe malaria ne u khuọnmwi nẹ. Wẹ vbene u dẹghe emwi ne ọ khin nẹ. Ẹghẹ ẹghẹ ne ọ khian ya lele rre. Ẹ vbene u ka ye ni, ẹ ru ghi ye. Uhuan. But iran vbe, u vbe sa mẹ. Iwa, la wo, la wa, ye te do mu mẹ ye mẹ. Therefore, wa rre ban, u werriẹ ọnẹ rre khin. La, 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 wa, la, wa, kọ. Kọ, tota, do ma vbe emwi ne uwa ru, tota evba ni, ya lele ẹre ma gbalẹ. Hija, ẹre uwẹ shia. Hẹ, egbe sa tọmọ. A hẹ wẹ, ẹre ya duẹ. Wa mwẹ ne I khama uwa sin. Wa mu aro ye school, wa mu aro ye ebe. Ebe vbene uwa ye na na, okhuo ẹ uwa hin. Vbene okhuo ma na tie ebe, emwi eva nọ, okhuo ma ye school, ọ ghi wẹ winna. Vbene okhuo ma na ye school, ọ ma wẹ winna, ekpia, ebọlu iran khian, iran gbe vbe ẹghẹ asẹ. So, ọ wa na, wa ghi mu aro ye ebe. Wa make sure wẹ eke na tie ebe, eke ma ma vbe eva vbe yo, ma vbe sẹtin vbe yo, a vbe miẹn wẹ wa na, nene ima, ọ ghi vbe do tie ebe, tie ebe, a vbe do rẹn wẹ enene ọmwa barrister ẹ ghi nọ, a vbe rẹn wẹ enene ọmwa doctor ẹ ghi nọ. A vbe a gie uwa mu emwi, ẹ wẹ wa wa ye evba ni, wa ya ku vbe school, ebe ẹ wa tie, ọ wa ya lele avbe ibiẹka uwa ne ọ ma mu aro ye ebe, wa ghi mu aro ye ebe. Wa rẹn vbe khama uwa na, mu aro ye ebe, wa rẹn ọnian, wa ghẹ ku vbe school, wa mu aro ye ebe. Wẹ ne I tama uwa, vbe na vbe weekend na nia, ẹ na wẹ, vbene a miẹn uwa ma vbe ye school ẹdẹ nẹ na, I vbe gu uwa guan. I gu uwa guan nẹ, eyi uwa rre, I gu uwa guan. Wa gu iran, wa ya gu iran ru. Ẹhẹn. Wa ko yo. Ọna ọghe hunhun na guyi. Otu ne ọdiọn na, dẹmwẹ ya nọ vbe ta, ọ i miẹn emwi dan ta. You understand? Otu ne ọdiọn wa gu ẹguo so a khiẹ egbe, so a ho na miẹn ẹguo ma vbe ọgu ẹguo. Ọ kpẹlẹ ya gu ẹguo. Ẹ, ẹ, ọmọ yẹn na, mẹ de like, mẹ like. Wọ ma. Ọkọ do re, ọkọ do biẹ re wa o. Emi ke do fi ọkpa ni ke. Itama wẹ. Ọ ka wẹ vbe ẹghẹ ni. Ọ ma stop, ọ ye vbe na. Talking ye vbe worse, worse here. Wẹ ghi vbe ọmọmọ, a wẹ na ta. Wẹ khian ne ọ wan nẹ, wẹ na tobọ rrie owa ọdọ vbe ẹghẹ ne ima ya die owa ọdọ. Ẹ i da. Ọda ọre a na do rhie imẹ rre. A na do rhie iyọmọ yẹn rre. Ma na do biẹ, emọ ghi vbe mu. Ẹ wo, wẹ khian te wẹ ne ọ Iran na ghọ Alagbodẹ, na ghẹ, Alagbodẹ ma na khin na. Alagbodẹ wẹ ye sa vbe ya khin ne ọ wan khian. Wẹ ghẹ wẹ, a wẹ emwi Alagbodẹ, wẹ emwi Alagbodẹ, wẹ khian te wẹ ne boyfriend. Ghẹ ye ne ọ je na, u rhie boyfriend ruẹ. Wẹ te ta wẹ imẹ, ọnii ọkpa wẹ ghẹ tie mwẹ. U rhie a dee, a vbe rẹn, erha ọmọ yẹn vbe ya rẹn boyfriend ruẹ na. Wẹ na yo ẹre, a rẹn wo kẹ, ọ rhie ẹre, a rẹn ke ne ọ rhie. Ẹ da wa gbe wa kpa wa rre. Then a ya wu wẹ wa ma ke nu ye. A ma ni no pa do nene wẹ dẹ. Ọ na vbe ta wẹ yi gbera mwẹ o. Ya ghẹ igba khian ghẹ. Ne iran gba lẹdian ẹ o. Bia wa wo mo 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 da wa na gbe. Ẹ bi o. Ime ku wẹ guan sẹ vbe ọtẹn mwẹ. Ọ na i ghi ọghe ovbi ọmọ mwẹ yi. Because emwi ne iran te tama, te tama wẹ na. Wẹ emwi ne I ta na. Ẹhẹn. Wẹ na vbe boyfriend wẹ vbe a die owa, ba na wẹ. E seriousness vbe do aro side ni. Ọ wẹ etiọnrẹn ẹmwẹ nẹ. Ẹghẹ ni, de te ro ẹmwẹ ni ya mudia, so vbe mudia si. Wọn. Tell me, ma like, dede gbe gbia, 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 gbia. Wẹ ghi ọmọmọ, erha ọmọ yẹn mwẹ, ọmọmọ. Eh? Ne u vbe ro wẹ ghe, boyfriend wẹ a te, ọ nọ wa wọn mwẹ. Na ọ nọ vbe do mwẹ tuẹn, wa miẹn do wa vbe rre ọmọ na. Ah, ah. Wẹ khe usẹ ne ọ ju wọ do ma ka ke ni mẹ. Te ma do biẹ, rhie ọmọ ye mẹ rre, ọ do biẹ, emọ wa ni. Ya te ma ta mẹ gbe. Ah. Better. Wa do ba try, wẹ a ghe na do na ni problem ni. Iran na vbe wọn ba. Wẹ ghe da vbe na na ya di fun. Tọ da ẹvbo nọ, orhiọn wẹ wa ghe te wa lele ẹ kẹkan. Ọ si ẹvbo. Iye, iye. Iye, wa si wan. School ọmọ yẹrẹ kede. Nene school fees. No, ena ni ya ni exam fees ni rhie ni ya. Ai mẹ ghi sẹ evba mẹ wẹ ne imẹ a sa. Nọ yan school wẹ ni ghẹ gbe okhuo wẹ. Ọtẹn da fo wẹ wa sa, wa sa ni yan eva. Wa sa ghe ọmọ ye ọmọ na wẹ blessing da. Ọwọ tẹ mwẹ do wa. Ọwọ do wa e. A vbe ma ẹ, ọ ma vbe tama mwẹ. Ọ gha yọ ne ọ rre kpọnmwẹ o, ọ wẹ ẹse o, ọ wẹ ẹse. Ọ wẹ ẹse, ọ wẹ ẹse, ọ wẹ ẹse, ọ sẹ ka dọ vbe mu ẹre nọ. Ọ wẹ ẹse o, brother Agbakọ. Ah, ọ wa sẹtin wọ na. Iye wa vbe ha, ọ ma vbe ta. Ọ ma vbe ta. Na mẹ na kpọnmwẹ irẹn. Ah! Ọ wẹ ẹse o. Ọ ma de ya. Wa do, wa ko yọ emọ, wa kọ. Mọ tie uwa, ne a wẹ ne I kpọnmwẹ uwa kakabọ zẹvbe awẹmwẹgbe ne ọ rre owa na, ne ebo tie cooperation. I na wẹ ne I kakabọ kpọnmwẹ uwa rhunmwuda iwinna uwa ne ọ maa, uwa bẹghe vbe owa na. Uwẹ ne uwa zẹ iwu otọ, uwu ma mwa agbọn ne uwa zẹ vbe owa na, I wa bẹghe. Rhunmwuda owa na ma, okpia a ko ẹdẹ ọgiẹ. Owa na ma, ọ ko ẹdẹ wẹ ye ghaghaga. Wa bẹghe na, wa bẹghe ne iwinna wa winna, owa na wa eva, ya wẹ ikun wa wẹ ẹse, wa ya wẹ ẹse. Emwi ne I tama uwa, iran wa biẹlẹ nẹ. Wa vbe mọ nẹ, emọ vbe wan dee, emọ vbe wan khian. Wẹ wa le evbare kugbe kẹghẹ ne iran dee, ọ wa ye mwẹ kakabọ, ọ wa miẹn wẹ ọkpọn ọkpa, owa wa kpa, ẹpọtọ ọkpa, ọ wa na sunu, ọ wa na fian ba, ẹko ya kakabọ wa rhie rhie mẹ. Vbe sokpan, vbene uwa rhie egbe, vbene dada ọghe a lọghẹ, rhunmwuda egbe eso gha rrọọ, izẹ a khọn wẹ, ẹba a kere, a do lẹ, a yan izẹ na mọ lẹ ba. Vbene uwa rhie egbe, ma, wa biẹlẹ nẹ, vbene uwa rhie egbe. Iye ghọghọ ni, mama complain, ma complain. Yo, ọ wa gba mẹ odin na. Mama complain je. Ma, ọhọn na miẹn ghi zọ. Iza a te khin mẹ, ọ wẹ na wẹ na lẹ ba. Ma i lẹ. Erha ima ya yin ide kẹdẹ ya dee. Ma complain jọ. Iye dobọ ẹdẹrẹ evba ni, wẹ ẹdẹrẹ vbọ ni. Akhuọ ba ma khin na. Ma na vbe gba ta na wẹ, wẹ jaja ghi zọ na lẹ bẹ. Ne ọ rere a khin, te ima ka tota ta ẹre. Ẹghẹ na do wa rẹn wẹ, ẹmwẹ ya wẹ, gia lọ unu na. Ẹguae ra ne evba ni ye ye. Emwi ne ọ sẹ na ta. I na wẹ, since wa vbe biẹlẹ nẹ, emọ vbe wan khian nẹ. Ọ te sẹ na ta vberriọ, ẹ wẹ rhunmwuda ọghe ẹzọ, ọ vbe ọkpa ne ọ rre ototọ ẹre o, ọ te wa do complain ma mwẹ. No, no, no. Ẹrọ, mẹ wa ta from my mind, vbe ọ wo mwẹ mẹ ya ta, emọ rrọọ nẹ ni, emọ wan khian, okay, ne ọ na rhie report obọ, na vbe report obọ, ne ima miẹn, ẹdẹ ne uwẹ vbe release ọna, wẹ na vbe lẹ ba, ne ọ vbe ya khẹn egbe, a vbe ye report egbe. Ọ ya mwẹ ya ta vberriọ. E wahala ẹdẹrẹ evba ni. Ma ti wa kha vberriọ. Wa wẹ ẹse o. Wa wẹ ẹse kakabọ. Wa wẹ ẹse. Wa wẹ ẹse. Ọdafẹn uwa wa degbe na yan. Kakabọ. Ni da ye wa de na ni na e mi yan. Iran ma yan vberriọ. Ọma. Wa wẹ ẹse. Kọyọ. Ọma. Vbene I ra yan, ẹ mu Ya wẹ ra yi. Ni ba wa ni ko vbe ẹwẹ. Iye na wẹ ra yi. Kọ. Kọyọ. Wa wẹ ẹse, wa wẹ ẹse. Kugbe na gu wa, sa na gu wa. Ẹhẹn. Ọna kpa wa sọ wẹ, ọna kpa sọ wẹ Blessing. Eh? Agbọgbẹ. Uwẹ. Wẹ emwi wa kha. Wẹ na to ghe. Eh? Wẹ gu ọkpọkpa nọ dẹ, ẹ gu emwi ọghe ọkpọkpa nọ dẹ. Ẹ na na ma ekpe. Okay, wẹ ya wẹ gbe uwẹ. Blessing. U ma wa kpọkpa. Ọmọ okhuo, ẹdẹ egbe wa kpolo, u ma wa viọ gbalada ne ukpe. Wa gigigigi, ọ ba ye sẹ data vbe kpọkpa, vbene wa ghe wẹ na lema. Julu le ya lema, la. Ọmọ okhuo, na wa re ọnọ kpọkpa rẹ. Nọ ma vbe ya kpe nu vbe viọ wẹ ya rrie evbare. Uwẹ na so ghe, wẹ na so ghe, wẹ kpọkpa nẹ, na wọ kpe. Gie ya wẹ ya winna. Eh? Wẹ winna winna nọ rrọọ, ye do rrie evbare nọ rrọọ. La wa. Vbọ, vbene u kpe, u ya kpe wọ, ọ vbe sẹ wẹ ne u vbe ya kpe. Wẹ a winna winna nọ rrọọ, ya rrie evbare. Ọmọ, a i miẹn egbe. Gbe wo. Gbere wa. Bẹghe, ovbi mu sẹ. Ọye. Ọye. Mo tie wẹ. Na wẹ, okhuo ọ wa. Okhuo ọ wa. Okpia die owa ya, ọ ya winna rhie igho rre. Okhuo a dobọ vbe ye ke ye, eke ne ọ rhirhi ẹre, ọ ka sẹ owa ke ọdafẹn. Ọnii sẹ ne a ta wẹ okhuo ọ wa. A na wẹ ne I tie ruẹ ne I la winna. Ma na miẹn iku vbe ayọn, vbene emwi hia wa ghi khuẹrhẹ, a miẹn ọdafẹn ọghe ọtiọnrẹn, vbene iran wa rrọọ, vbene iran ma, vbe wa ne iran wa ye ke owa rre ẹmwẹ vberriọ. Ma ne ẹzọ aro mwẹ ma, a deghẹ eso na wa be emwi ku vbọ, wẹ ne okhuo, u sọfu vbe yọ, oghọghọ miẹn na aro owa ma. I gha ẹzọ vbe igho gba ku. Ẹhẹn, ẹ i tie ruẹ ba, wẹ mẹ die owa ya. A wa dẹlẹ vbe iba ni vbe kpa. Gbẹsẹ do la wa uzọla ọkpa. Mẹ vbe obọ ẹre ne ọ sunu, vbe ọ ghi ya ru mẹ vbe owa na. Ọ sẹ na wẹ ne I ye ẹko gu ẹre guan ne u la ru mẹ. Wa la rẹ vbe rre emwa ne ọ he si ẹzọ rẹ ọ. Emwi ọkpa vbe rrọọ hia te wa si ẹzọ rẹ. Tie Osanobua, tie Osanobua o. Ọ wa lọghọ. Tie Osanobua, sokpan a kua rẹn gha gui, akọn gha mwẹ na, ọ ye gui. Na ru ima ne emwa na gbẹn. Ma zẹ aro, a wa vbe gbe, a wa vbe fo, a vbe kere na gui. A wa vbe mu ẹmwẹ yo, mu ẹmwẹ, a wa vbe ye ẹguẹ rre vberriọ. Ẹhẹn. Ọ sẹ na wẹ ne I tie ruẹ. Ma, kọ mwẹ, kọ. Ẹ sẹ kakabọ, wa miẹn, ehan do ọkpẹ ne ọ ma, owa na. Ọdafẹn uwa na ka ba ghọghọ vbe rhunmwuda, ọ furre wa rre owa na. Kọ. Obọ ne uwẹ vbe ya mu ima, ọ vbe siẹ na. Sa wẹ sẹ. Avbe imi jọ dọmọ ye vbe uwẹ. Wẹ vbe a si aro wẹ na, ẹgie vbe a họ. Ke a wẹ gha rrie otọ. Mẹ ma like ẹzọ. Ẹtin ẹzọ, I dẹdẹ mu ẹn ye. Ọna ma wẹ dia, ọna ma wẹ dia, wo ghi mobọ si ẹzọ ne uwa ọdafẹn wẹ. Ọ vbe mwẹ ọvbehe ne ọ si ẹzọ. Ẹmwẹ ọvbehe ne ọ si ẹzọ gie eva mwẹ. Asansan, asansan, ẹgun mwẹ vbiẹ, ẹgun mwẹ vbiẹ. I gha họn, emwi gha ha mwẹ vbe onisan, emwi gha ha mwẹ onisan. Ẹghẹ ne iran ya yọrre, iyẹn nọ. Mozo vbe dọn nẹ. A i te nọ. Ija, ọ dọlọ fun wẹ nọ. Ọ gha fun mwẹ vbe nọ, fun mwẹ gbo. Ọ vbe gbo ma wa, a wu jọ. Wẹ, ọ ma na emwi ne ọdafẹn wẹ gualọ. Ọ wẹ nẹ, ẹzọ rre. Erha ọmọ ye mwẹ, wa mu nẹ baba. Ẹ si fuan vbe eva, ọ dẹ gbe vbe rre nẹ. Lahọ. Tọ wẹ mẹ wẹ. Lahọ wẹ nọ mu. Tọ wẹ mẹ wẹ, rhunmwuda. I ma like de like ẹzọ ne wa rre otọ na ye, iran do miẹn wẹ asansan wa ghi ya gbe, I ma like ẹre. Emwa ni vbe rre ọgbọgọ, iran vbe danmwẹ ọmwa. Ẹ mọ bi o. A ọ si ẹre nọ na ye mwẹ rre wẹ, irẹn mu igho ye ọmwa uhunmwu, I mu igho ye uhunmwu, ya wa kha wẹ ikue, I mu igho ye uhunmwu. Ẹ to te mu igho ye uhunmwu. Ẹdẹ ne ọ mu igho ye uhunmwu, te iran tama wẹ te ọ khian ro mwẹ gboa. A khian vbe odọ ghẹ gboa. Ne ọ khian vbe odọ. Ghẹ la wo wo mẹ rinmwian la ọ. Ọdafẹn wẹ ne emwi ne ọ gualọ ni la, wa wẹ nẹ. Edu ma vbe ku, vbe ku vbe ẹdẹrriọ, u ya rere ya tama ẹn. Ya rere ya tama ẹn wẹ, ọdafẹn mwẹ la wo wo. Ẹ tu wẹ gua to na. Ugbẹnso ni. Ẹgbẹe ọ wa rre uwẹn wẹ mwẹ na. Ọmọ ọ tọlọ uwẹn. Ọ tọlọ uwẹn nian. Rẹn yo wẹ kini mẹ nẹ. Mẹ gha ta wẹ, wẹ rhan wẹ ka ẹwẹ nẹ. Ọmọ yẹn mwẹ a yọrre. Usa. Ọma, usa. Ọma, wa ghe te ọ vbe ghẹ tobọ wẹ, ọmọ yẹn mwẹ, ọ wa vbiẹ nẹ khian ye ẹwẹ rre. Mẹ ma like ẹzọ emwa ni rre ọgbọgọ ya danmwẹ ọmwa. Okay, vbene ọ ghi ye na, ọ na ye na miẹn wẹ, ọmọ yẹn mwẹ ọ hin do si ẹzọ yi rre na. Ẹ ọ tama mwẹ ne ọ ya vbiẹ owo ye nọkhua na. Awa, ọmọ yẹn mwẹ ru gha wa khian ro mwẹ gboa. Ọmọ yẹn mwẹ gha wa ya lọ ye ughe dede. Yọbọ yẹn mwẹ sẹ wọ wẹ mwẹ na o. Wọ wa wẹ mwẹ na, wọ wẹ mwẹ na. Wẹ mwẹ nu. Ẹ o. Yọbọ yẹn mwẹ. Yọbọ yẹn mwẹ. I ma like egbọnọ na o. I ma like uwa emwi nu. A khian vbe otọ, ya ku ẹkua. Na wo, iye khuẹrhẹ. Ah, ah, vbe a wẹ khin na, iran wa ye vbene egbe ya tọlọ ọmwa ya itọlẹ, levba sẹ evba, okpia gbe ibiẹ rre, wẹ emwa ni khuo na rhie ima wo dodododo, uwẹ wẹ rre la wo, mẹ ne do rinmwian ruẹ. Ogie mwẹ ma mwẹ ghi a rre do gu mwẹ guan. Ẹhẹn. Zẹ vbene ima vbe ya rrọọ, ọ sẹ na vbe do tama ruẹ wẹ, u la wo, ne u mu ẹzọ ye otọ la ọ. Okhuo ne ọ tie ne u ye obọ ya wẹ egbe ne ima rrọọ. Lahọ ne imẹ tie ne I ye obọ wẹ egbe. Ẹ ne irẹn tie imẹ ne iran ne I ye obọ wẹ imẹ egbe, ne imẹ tie irẹn ne imẹ ye obọ wẹ egbe. Ẹo, ọnii ne uwẹ ma understand ghe. A mu oha mu ohu ne ọ rrọọ ẹko. Ah, ah, vbe ọ yan yan emwi ya? Ọghọ ne irẹn wẹ mu ohu zẹ vbe ọdọ ne ọ rhie ẹre wa. Tie ẹre. Ghe mẹ, ọ wẹ irẹn tọ vbe okhuo ni rre de emwi kherhe ne ọ wa rre otọ na. Ah, brother, dede wẹ vbe suẹn na. Vbe na miẹn wẹ asasan wẹ wa ya gu brother. Asasan ni ma ya gu, iye to bi ẹ, okay, asasan. Wa notice ẹnẹ wẹ asasan ma ya gu. Iya, ọmọ ma ghi. Ọma, iran vbe yan, iran to bi iran vbe nọ sẹ ma na vbe gu vbe asọn. Ọ fi werriẹ gu ẹguan nẹ. Ọma. Ọ fi werriẹ, ne uwẹ la oghogho, yin khuerre la. Gu ẹguan o. Iya. Gu ẹguan ya do miẹn fi ekhọe werriẹ, gu ẹguan. Iya. Wẹ wẹ vbene uwẹ vbe yan ye nian, ọkpa wa ba wẹ gossip mate wẹ nọ, wa ba gba ta mu yọ mu. Gu ẹguan. Ma wa tẹ mwẹ wẹ kaka. Vbene u ma na gu ẹguan. Wa ta ọghe ne ọ ma sha o. Iya, fi ekhọe werriẹ na mu ye ke gbe vbe iran na. Iya. Ẹ, ne ọ ba vbe iran gha rrọọ. Ọ ma ẹsẹ vberriọ. Ah, rọmọ ye mwẹ. Ọ ma ẹsẹ vberriọ, ọ ma, ọ ma, ẹ la wowo. I tama ẹre vbene ọ ya gu ẹguan, but ọ wa vbe gu ẹguan, wẹ ghe ma ọ gba la wowo. Ọ ma, obọ ya wo egbe, la ọ. Ah, ah, vbe a ghi gu iba na, vbe a ghi lẹ egbe rrie na. Ọmọ ye mwẹ wan nẹ, rọmọ ye mwẹ, a gie ọmọ ye mwẹ a vbiẹ vbe asọn. Why is it? Rọmọ ye mwẹ. A gie ọmọ ye mwẹ a vbiẹ vbe asọn. Ye uwa. Ye uwa. Wẹ ma nọ emwi ne ọ ya mwẹ tie wẹ. Ha? La mwẹ. Wa wẹ nẹ, na tie akhuẹ. Rhunmwuda ye ne ẹdẹ khian mẹ, wa do yọ ọghọ tuẹn, ọghe ovbi iyuẹ. Rhunmwuda ekhọe mwẹ khama mwẹ wẹ, iran ghi vbe mwẹ evbare vbe otọ. U do mu iga na mwẹ ne dia ni. U zẹ vbọ, ọghẹdẹ. Ọghẹdẹ, ọghẹdẹ, ọ sẹ uwẹ a ni ma gbere ne dia. Wa giagia eva ye ẹkpo vbọ, ẹhiẹn. Ogi, ne uwa zẹ ya, ne uwa rrọọ, ya wa rrọọ, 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 ku emwi na viọ giẹ. Ekhọe mwẹ khama mwẹ ne irẹn mwẹ vbe owa. Ye. Wa tama mwẹ nẹ. Ye, sister, wọ da ye. Ẹdẹdẹ gbe khian ke wa mu evbare gie vbe odọ, u ki gbe mu evbare gie vbe odọ. Ọ yan kẹkẹ ne ọ rhie gu wẹ. Iya. Ẹ wa yọ ni kha. Ye na, ena bun gbe o, ena bun gbe, wọ dọ ye, wẹ nọ ne iran ru ọdafẹn rẹn, ọdafẹn rẹn winna, ẹ ji winna ne ọ ya koko ọvbokhan rẹn. Ọvbokhan. Ẹ ji winna. Eni miẹn vbe rẹn ọdọ ne ọ vbe ke emwa na, ẹ mu gu mwẹ ma gualọ. I vbe wẹ ni mẹ. Egbe ko khian mẹ nẹ. Ọhọn khian mẹ. Ọhọn khian mẹ. Ọ wọn dọ o, ọ ma wọn dọ o, ovbi mwẹ nọ. Ẹ mọ biọ. Ẹdẹ egbe mẹ rhie evbare ko vi mẹ vbe owa. Ọmọ ne ọ rre owa ọdọ, ọmọ ne ọ rre ọmọ ghe te ọmọ ọdọ. A wa na ye obọ ka gba mu sẹ, vberriọ na wu mudia. I sẹtin wẹ egbe ọnii mwẹ. Ẹko gha vu emọ, ọ ghi vu imẹ. Ẹ ne ẹko vu imẹ ne ọ rẹn a gbe emọ, mẹ sẹtin wẹ egbe ọnii. Ha? Rhunmwuda ẹ a rre emwi tan wẹ, a wẹ ne ọ ye ọmọ ne Ẹdo, ẹ ọ gẹ Ẹdo. I khian ghi lele emwi mwẹ. A khuẹ, u gha viọ evbare gie ovbi iyuẹ. Wẹ mẹ ni khare. Uwa. Iya. Ẹ mọ gha so ghẹ, ti egbe wọ mẹ ghẹ, I ghi viọ evbare gie iran. A, week vbe gba, week vbe gba, ma ma mu evbare gie iran vbe odọ ni. Ọhọn. Ẹ vbe wa vbe mu gie iran once in a 3 months, once in 2 months. Si a re. Ẹdẹdẹ gbodo a ya mwẹ ya winna vbe ugbo, ọ ya mwẹ winna fo nẹ vbe ugbo, wo ni do mu nene evbare. Ẹ ye se 1 week, wo ni vbe ma vbe dẹ gbodo a rrie ugbo. I ghi yo. Biẹ ye uwa. I ghi yo. Ẹo. Ọvbokhan, la wowo mama la owa. Emwi ne a tama wẹ, tama wẹ nẹ. Mẹ ghi, wa, igẹ na fo, mẹ ghi ju ugbo, wọ kpa hẹ ugbo, ọ ya fi ejọ. Ọma ẹjo, ma gbọghọ. Ghẹ yo, e mama. Ibiẹka na wẹ. Mẹ kele bless me họ la vbe owiẹ na. Ẹ, owiẹ na wa kpo. Ọ rre owa vbe si, mẹ sẹtin ya tie ọmwa ne ọ do wẹ emwi, ẹ, kpa egbe, I tobọ mwẹ wẹ si a, enu gu mwẹ ya tie ẹre. Emwi ne ọ sunu wẹ ya tie ẹre, ne imẹ kpolẹ fo. Ẹ kpolẹ o, wẹ emwi ya wẹ emwi wẹ. Ọma, kpolẹ. Ya tie ẹre ni mudia khọ. Blessing, mami nọ, a na ku ẹbọ na ẹnẹ na. Na ku ẹbọ na ẹnẹ na. Oya vbe sẹ, ẹ ti wẹ guọ na. Ii, Jimmy. Oya vbe sẹ. Sokpan ne ọ tama mwẹ wẹ gbe, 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 gbe. Wẹ vbe ya rhie purse mwẹ gu mwẹ vbe owa. Ne ima rhie udu mẹ a do da ovbi igbo chemist ma ne igbo ma khian. Oya vbe sẹ, vbe sẹ, vbe sẹ. Wẹ rhie evbare nia. Lare, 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 ya. Zẹgiẹ o, zẹgiẹ. Wẹ sẹ ye. Wẹ kue wẹ. Wẹ sẹ. E Blessing ma, ọmọ ye mwẹ ma khama mwẹ wẹ, egbe ma rran rẹn. Mẹ vbe, e Blessing ma vbe tobọ ẹre khama mẹ wẹ, ọmọ ye mwẹ ghẹ, vbene ọ ya ru, I gha miẹn, ọ gha ru kuọn, kuọn, mọ ye mwẹ, egbe kue na wẹ, ọ wẹ yẹn de okay. Erha ibiẹka rrọọ, mẹ ma te vbe, e Blessing ọrọre do tie mwẹ wẹ ne iran dee, ne wẹ ọmọ ye mwẹ sẹ ghe ukpọ. Igue wa la owa, mẹ kie ẹwu ne u khuẹ, u rhulẹ dee. Ọnii mẹ ye ye a. Ọmọ ye mwẹ, ọ vbe mẹ vbe nọ a. Ii, vbe ye. Osa wẹ sẹ wẹ rre owa. Ẹhẹn, ẹ bọta. Ẹ tu wẹ ghi rre owa, mẹ rre owa. Ẹhẹn. Ba a ta gbegbe ye sẹ. Emọ na Osanobua, Osa gu ọmwa koko mọ. Osa nọ, ọnii mẹ gha nọ sẹ. Ọ ghi tama wẹ sẹ, wẹ sẹ, ne I ya mẹ te, mẹ tama wẹ wẹ. Osa gu ọmwa koko ma kpo, Osa wẹ, ọ ke mwẹ ye owa. Osa wẹ sẹ. Ẹhẹn. Wẹ sẹ. Iya. Iya, ọnii sẹ, ne u ya khuẹ nu. Ba ne ukpọn ne u ya khuẹ nu rhie evbare. Wẹ wa la owa, wa rhulẹ dee. I na wẹ ne I rhulẹ dee, u miẹn wẹ. A la owa kọ. La ọ kere ukhuo ota. La wẹ ne ọ rhie evbare o. Ọ rhie evbare. Okay, ya, eni a le evbare na. Unu emwi ne ọ khọn rẹn. Wẹ rhie malaria o.